Dagos aniteray iti may sa senior citizen iti Lagawe iti ospital para iti kaskanan a panakataming daytoy iti tulong dagiti kameng ti Lagawe Municipal Police Station. Napartak ang nagtignay dagiti kamang tinasong estasyon ti pulisya apaman ang naawat da iti awag iti maysa a concerned citizen ngagpapatulong para iti senior citizen ngagkasapulan launay iti medical assistance. Tinurong da ti residente iti barangay Kudog, Lakawi, Ifugao ken impayanda iti medical assistance sakbay nga imbiyayda paturong iti Ifugao General Hospital at dagos matanang tamingken kuana. Ti Lagawi MPS ket nakatutok iti panang protektar iti biag ken panagserbi iti komunidad a mapagnamnamaan kas first responders iti panawon ti krisis. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak a marikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.